Shvngbe kà svng pà mvrá dèni rø vdu we gvray mòngkà Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 52 ciq kèní 59 ciq høq taq shvlv́m wàí. Ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gønshaq v̄le. Wervtnø Yuda vsvng rì nø tasv̀ng vzø̀ng sórí yapèí kadø wa ang sha nø nøngmaq svng dvkélv́m wàì ma wae. Wervtnø Yesuí yadø a lòe. Ngàí kadøng v̄lvt nìni namaq nø vsvng angcè pè ang sha mvkénøng ang shvwi mèaqnøng nìnø namaq vdòng taq gønshaq mvvl. Ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gønshaq v̄le. Vrá tiqci lv̀ngdø̀m ni taq ngàí wegǿ svng dvzunlv́m íe. Pàwá wani ngà sha nø v́mlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shvwi gø aqlv́m mvdø̀ng íe. Ngà shake nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø ngà vdòngø v̄l døng nø ngà gø ang vdòngø v̄l dønge. Cúnshì pè vpèí ngà svng dvzv́r daqngà nø vpè taqkèní ngà gø cúnshø̀ng dø tiqdvchá ngà svng èvm we wegǿ gø welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe. Yalòng nø muqlàng kèní la daqà we zidùng lòng íe. Nvkup nvkàng maq nø manna vm nìgø shì yv̀ngì. Inìgø zidùng yalòng vm gǿ màng nø dvciq lvpat cúnshìlv́m íe a lòe. Èdv́ng pv̀n nø Yesuí Kapernaum mvrìng júrøt chø̀m taq shvngøtnò dvgvp shø̀n yv̀ngà rì íe. Mòngkà ètánøng we pø̄ we pèmè vnvm vchvng maq gǿrvm mvdv̀m gvray mòngzø̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà.